Hola chicos, de nuevo estamos acá grabando. Dale, vení, seguí, Maylen. Ok. ¿Qué? Te haces el bonito nomás porque estás grabando. Ay, me quema toda la cara. Sí, a mí también, ¿viste? A ver, se los voy a acercar hasta el 20. ¡Oh, qué chico se ve! Qué feo. Chicos, ustedes lo están viendo más grande que nosotros, pero a nosotros hasta acá nos está quemando la cara. Estás grabando, ¿no? Sí. Se me está secando los ojos. A mí también. ¿Bajamos? No. Lo que sí me está quemando es la tablet. Mentira. De verdad, mira, tocala. ¿Viste? Sí, no está caliente. Sí, Maylen, está casi hirviendo. Bueno, tampoco hirviendo, pero está caliente. Sí, calentita. Chicos, vamos a tener que ponerle pausa y grabar desde otra perspectiva, porque acá nos estamos quemando. Bueno, ven, seguimos para atrás. Ay, mira, ahí me da ya. Ahí está. Ah, si me bajo un poquito, chicos, ya no me va a dar. A ver, yo también. Pero ustedes van a poder ver. No, Maylen, esto es horrendo. Tengo como los estoy llamando estos videos la fogata del diablo, porque son enormes. Ok, chicos, vamos a ir a grabar desde otra perspectiva. No me interesa. ¡Hola, voy, Maylen! Chicos, se lo están perdiendo. Pero yo no voy a dejar que se lo... ¡Ay, estamos mucho más cerca! Ay. No estás haciendo pelo. Con eso es que no tenés que hacer nada. Te dejo que te quedes allá. Y volvemos acá, chicos. Desde allá estaba más caliente, pero acá volvimos. Ajá. ¿Qué va a tirar? La fogata del diablo. Permiso. Maylen, ¿me vas a tirar? Ahí. Pero estoy al borde. Yo también. Che, si acercamos un poco más la mano, podemos tostar malvaviscos. No, falta. Para esto. ¡Ah! Mostrar para abajo. Parece que ya. Pero si quedaba así grabando, no importaba verga. Voy a editar esa parte. A ver si me ¡Mario! ¿Cuándo va a prender lo otro? A ver si igual lo voy a editar si puedo. ¿Y con qué? A ver. Y cortando las partes del video. ¿Se puede hacer eso en YouTube? Mira el fuego azul. Maylen, ¿sabías que en la milla de maíz? Yo anoche por la noche. Yo estoy con Mike. Bueno, pero esto sí que fue raro. ¿Viste que la caña no crece más de 4 bloques? Creció 7 bloques. Eso es imposible. No. Sí. Porque si fue otra persona lo podría haber hecho. Maylen no me apareció. Bueno, tal persona se ha unido a tu No, partida. no es que yo sí tenía conmigo. No. Maylen, y aparte. O pueden haber jugado antes. Entonces se les borra la partida y todo lo que hicieron se les borra. Y encima la semilla que puse era escribir área 51. Encima estaba en una isla. ¿Qué quieres hacer? ¡Me quiere mirar! Casi se cae. Se cae. Mira todo. ¡Oh! ¿Lo ven?
ustedes estaban viendo algo celeste. ¿Sí? Ah. Voy a bajar un poco el brillo a mi tablet porque... ¿Cuándo? ¿Mañana? Sí. Ahí se ve, chicos. Che, Maylene, está muy caliente la tablet. Encima le tiró gasolina ¿Cuándo? antes de que vos vengas. Sí, le tiró gasolina. ¿Cuánto? ¿Mucho? Sí, más o menos ¿La gasolina que está allá? sí, más o menos la mitad le tiró. ¿Ves que las cañas van para allá? Van a quemar eso. ¡Guau! ¡Chaval! Y sí, ven que tenía que quemarlas, no porque va a tener más patio. Sí. Bueno, Mayrene, necesito que te bajes, que me estoy por caer.